Eiz loazen, a Loena a Lorena o deus bet o bombard kenta daou vis so. Mi, sol. Ouais, vas-y. Eiz loaze ouie Maël, evit ar poent ne zon ket c'hoaz gant ar biniou, me gant ar praktis, da zeski mad la kad a biziet, a raok deski c'hwesa ar poch biniou. Me plij dain ur biniou. Kroget meus ur ble paset. Ok. A boet daou vloaz a daou ugen ma zeus dioutan, e oet kalz var raok bag al lokal mendon. Erioù ez eus daou skoliad e pe var ugen e skol sonerez, a 6 var ugen aneo a zon er bagadik. A pa vez bet deske mat eno, goude e hel er mont ar bagad. Amba ie e vez sonet hag a sonet kant kwech a memestra, Brestol e poenman. A bet diseul evo ket strivadeg ar bagad ou kent ar rumad e Brest, setu ma lavour kaz a zonerien beteg an dervez de. Ne hel ket an ol don da bet plus radeg. An devez ma bet o filma eo a dek bombard divar ugen a pe var biniou divar dek. Kalz aneo bet eskol sonerez ar bagad en ne meub lave chouzo. Pa oan bihan, meus laret ne vin jamais ur bagad, quoi, en sonne brao, quoi, brao kenan, hag e laren, ne relinche sonne bar ur bagad en de benad, quoi, ur sort un vre, oui, hag ben ar fin, bon. Avet dagne ur bed disanval, wech moyen monet de sonne gete, di possible, pa oaz bihan ur pen, hag ya dure tout a revian a sele d'ar re ar bagad, dij pour belet daou lagad, quoi. Pa vezon o seni assemblez d'ar mecher da noz, d'ar gwener da noz, d'ar zalant da noz, a da zul a vichou, et te ar bagad a veha evel un eil famil dero. Pe varzek famil e mosse, ar bagad ou gwella e Breiz, a vo klevet var leuren ar c'hoartz e Brest disul.